Hola, mi nombre es Guillermo Luna, verificador del área de calidad. Realizamos medición de espesores con ultrasonido en tanques de combustible de la embarcación lancha guardacosta Darwin. La medición de espesores por ultrasonido es un método avalado por Lloyd's Register en medición de espesores de estructura de casco tipo B. Y sus técnicos, incluyéndome, estamos avalados por la ACNT. Se usan a menudo para determinar el espesor de un material donde se tiene acceso a un solo lado de la pieza, como casco, estructuras, tuberías, tanques, y para determinar el desgaste que ocurre por abrasión y corrosión, y así garantizar la integridad mecánica de los componentes. El Nuevo Ecuador.